Chuaigh pobal Chreagán Abhann in oirthear Chontae an Chláir siar 1,000 bliain sa stair an deireadh seachtaine seo. Deineadh athchruthú ar shaol agus beatha na Lochlannach a leag cos ar oileán na hÉireann den gcéad uair ag deireadh na hochtú haoise. Lucht trádála agus bádóireachta ab ea na Lochlannaigh agus thar aon ní eile bhí cáil trodaíochta orthu. Tá áthas mór i gComhairle Contae an Chláir mar táimid anois i gceannas Chreagán Abhann agus Bun Ráta, Na Pogue agus aroile agus beimid ag déanamh ár ndícheall ar feadh na blianta seo romhainn chun na háiteacha lán turasóirí anseo i gContae an Chláir a chur chun cinn agus a fhorbairt ins na blianta atá romhainn. Tá an-áthas an domhain orainn oidhreacht na Lochlannach a bheith anseo i gCreagán Abhann. Tá carthanacht agus ceardaíocht ar taispeánacht. Tá go leor daoine ó áiteanna éagsúla ar fud na tíre ar cuairt inniu.